Tu sei una cosa grande per me Trovi a vederlo un'altra volta a quella Ti giuro che ti accita Che stai dicendo papà? Vostro figlio è venuto a foto di indagenza nostra L'onore di mio fratello Sandro è stato oltraggiato La guerra non piace a nessuno Ma voi lo sapete che cosa è la guerra? L'ultima una Poi l'altra O è l'altra E dovevo proteggere io Grande O è l'altra O è l'altra O è l'altra O è l'altra